Kayak ngopi di atas enak tuh. Oke teman-teman, kita lihat nih warung si lemburnya. Kita nongkrongnya enaknya sih di atas nih kalau sore-sore begini nih, karena terlihat nih view pemandangannya lebih jelas. Keren ya. Kita pesannya mie ayam nih, makan mie ayam sambil melihat view pemandangan yang gokil teman-teman tuh. Keren ya. Subhanallah, keren.